Yn anffodus, fe fydd un o bob dau ohono ni'n cael cancer ar ryw adeg yn ein bywydau. Dyna pam y ni'n buddsoddi'n helaeth mewn gwasanaethau cancer yma yng Nghymru. Mae canfod cancer yn gynnar yn hanfodol. Y ni felly wedi gwneud gwelliannau mawr I ddiagnosis gan gynnwys canolfannau diagnosis cyflym newydd. Y ni hefyd yn cynnig sgrinio'r colyddyn I fwy o bobl a y ni'n treialu gwiriadau iechyd yr ysgyfaint. Ac mae meddygon teulu yn atgyfeirio degau o filoedd yn fwy o achosion I ddod o hyd I ganser ynghynt. Os ydy ni'n atgyfeirio mwy o achosion ar gyfer ymchwiliad pellach, yna mae angen I ni fod ar gallu I ymchwilio iddyn nhw. Mae gyda ni fwy o lefydd hyfforddi ar gael I radiolegwyr a patholegwyr nag erioed, ac ni wedi gwario miliynau ar yr offer sganio gorau I gyflymu'r broses. I ni wedi buddsoddi'n helaeth mewn offer cynllunio triniaeth a radiotherapi newydd, yn ogystal â chyfleusterau newydd fel y ganolfan radiotherapi yn y Fenni, canolfan hefyd ragoriaeth canser y fron yn ystod mynach, a chanolfan Lili Wen Fach sy'n arbenigo yng nghanser y fron yn Llantrysant. Y ni'n gwybod bod modd atal tua 4 o bob 10 canser ac ni'n cymryd camau amrywiol I leihau'r ddau brif beth sy'n achosi canser ac sy'n gallu cael ei atal, ysmygu a gordewdra. Mae cyfraddau ysmygu wedi gostwng I 13% yn 2022 ac ni wedi cyflwyno strategaeth hir dymor I helpu pobl I fyw gyda pwysau iach. Mae llawer iawn mwy I wneud, gan gynnwys gwella perfformiad amseroedd aros canser. Felly, wrth i'r gwasanaeth iechyd gynnal y niferoedd mwyaf erioed o brofion a thriniaethau, I ni cyfuno'r holl arbenigod sydd ar gael I ni wneud gwelliannau a darparu gwasanaethau o ansawdd uwch yn y blynyddoedd I ddod.